Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula lapha kwiSporting Director weqela leKaizer Chiefs Mnumzana uKaizer Junior Motaung uthe naye wavisitha phaa inkwenkwenyana ethe elimeleyo phaa kwiqela leKaizer Chiefs Mduduzi Shabalala emhambela phaa esibhedlela. Manager ke iqela leKaizer Chiefs yazixhamla sukuma yobona phaa Mduduzi Shabalala esibhedlela. Intleke loo nto Kaizer Junior Motaung mfana omdala nabanintsi bangabonela apha kuwe, ngoba kaloku la makhwenkwenyana amancinci la kubonakala ingathi akuthanda, kubonakala ingathi akuxabisile, and nawe kubonakala ingathi usondele kakhulu apha ke kwabafananyana abancinci beqela ke leKaizer Chiefs. Siyithanda ke loo nto leyo uyenzile mfana omdala, sithi huntshu ungaqhubeka uyenza loo nto. Sikubonile kusiya phaa esibhedlela uyovisithela phaa uMduduzi Shabalala. uMduduzi Shabalala umfana omdala uthe wonzakala xa iKaizer Chiefs ke xesikweni iqobisana phaa neqela ke leMamelodi Sundowns. Umfana omdala waphuma phaa zangayigqibela metshi, wayewophuka kumfana omdala enyathilwa phaa ngu-Adams weqela leSundowns, waze wathathwa phaa uMduduzi Shabalala waleqiswa phaa esibhedlela. Kubuhlungu into yokubana ke le nkwenkwenyana kwaShabalala iimetshi zokugqibela zeKaizer Chiefs ezidlala, and ke ngoku noba ke bekusekho loo mathemba okubana umfana omdala angaya phaa kwi-World Cup, amathemba wakhe ashabalele, akanoba saya kwi-World Cup ngoba uzoba ngaphandle isithuba seveki ezintlanu ukuya kwiveki ezintandathu umfana omdala enesa ke i-injury yakhe. Loo nto ke ithi ke ngeke kuMduduzi Shabalala alibeke phaa kwi-World Cup umfana omdala, kodwa ke simnqwenele into yokubana ke akhawuleze aphile, ngoba ke nee-players zeKaizer Chiefs sibabonile phaa oWandile Duba, sibabonile phaa oLilepo, sibabonile phaa ke baninzi ke oKhanyisamayo bevizithile phaa bewabona ugxa wabo uMduduzi Shabalala. Bekukho ke nabaqeqeshi abathile ke phaa, ukhona umqeqeshi webafana Mnumzana ke Hugo Broos, naye ebezixhamlile ke eyopha isapoti inkwenkwenyana encinci yoyikhuthaza, eyoyixela into yokubana ke akokuphela kobomi xa uthe wane-injury elo hlobo uzophinda mfana omdala uphakamise uqhubeka apho ubuyeke khona, iyedlula le nto. Into ethetha ukuthi ke bonke aba bantu ke bethe bazixhamla ke baya phaa bebeyomkhuthaza uMduduzi Shabalala angazibone yedwa kwesi simo ajongene naso. Yiyo loo nto nomlumzana uKaizer Junior Motaung ethe ke makasukume ahambe naye avizithele iplayer yakhe ayokuyikhuthaza, ayokuyixelela into yokubana ke ezi zinto ziyenzeke ebholeni elikhulu, aziqali ngawe mfana omdala. Ebholeni kaloku adudulana amadoda, kuyophuka kuyathwane, kodwa umntu uye aphinde aphile abuyele egrawundini azodlala. Ndiqinisekile ke phaa uJunior Motaung ebempha amazwi wenkuthazo uMduduzi Shabalala, emkhuthaza emxelele into yokubana ke uzawubuya ekokuphela kobomi, uzawubuya athathe indawo yakhe aqhubeleke phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Sinjalo ke baphulaphula ke umlumzana uKaizer Junior Motaung ebevizithele phaa uMduduzi Shabalala esibhedlele. Ningake ningene ke nani ke baphulaphula ke nitsho into yokubana niva njani, ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.